Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux-rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Les clapotements furieux des marées, moi l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes, plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes, d'inuit, sans regretter l'œil nié des falots. Plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin. Et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescent, dévorant les azurs verts où flottaient son blême, et ravi, un noyé pensif parfois décent. Où teignant tout à coup les bleuités, délire et rythme lent sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes et les ressacs et les courants, je sais le soir l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin, leurs frissons de volée. Et la nuit verte aux neiges éblouies, baiser mon temps aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes, et l'éveil jaune et bleu des phosphores aux chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareil aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers, à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marées énormes, nas ou pourries dans les jonques tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Glacier, soleil d'argent, flot nacreux, yeux de braise, et choix hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instant. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux monter vers moi, ses fleurs d'ombre ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux, presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clavaudeurs aux yeux blonds, et je voguais, lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau. Libre, fumant, monté de brumes violettes, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture esquise aux bons poètes des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait taché de lumules électriques, planches folles escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient couler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs.
moi qui tremblais, sans engendre à 50 lieues, le rude des behemoths et les maelstroms épais. Fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Et sans ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or au futur vigueur. J'ai trop pleuré, les aubes sur ma grande, toute lune est atroce et tout soleil amer. La cramour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh que ma quille éclate, oh que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flashe noire et froide. Ouvert le crépuscule, embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse. Lâche, un bateau, frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, aux lames enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons.